Haut weisen ech iech mäi Rezept fir dee schnellsten, einfachsten an en plus super gesonde Lunch, e Green Gazpacho. Fir mäi Gazpacho brauch ech eng Cornichon, Walnëss, e bëssi Brout, Jughurt a ganz vill Kraider. E Gazpacho ass näischt aneschters ewéi eng kal Zopp an déi meescht kenne se warscheinlech mat Tomaten, mee ech maachen se haut mat enger Cornichon. Sou, a lo huelen ech een Drëttel vun der Cornichon mol als éischt op d'Säit, déi kënnt nämlech duerno fir meng Garnitur, an de Rescht kann ech einfach a graff Stécker schneiden. An dat heiten, dat sinn déi Stécker Cornichon, déi dono an de Mixer kommen. An dat heite Stéck, dat halen ech elo a klenge Küben, fir dono iwwert d'Zopp ze streeën, fir nach e bëssi Crunch ze halen. Ok, an dann hunn ech elo hei nach eng Fréijoerszwiwwel, déi ech mol kleng schneide kann. Déi kënnen dann och schonn einfach bei meng Cornichon derbäi kommen. An dann hunn ech zum Schluss nach eng Knuewlekszéif, déi ech och derbäi pressen. An déi huelen ech definitiv net ganz, well soss hunn ech muer e Knuewlek-Hangover. Ok, an da brauch ech eigentlech lo nëmmen nach mäi Mixer an dann ass et scho fäerdeg. Ech maachen dëse Gazpacho mat Walnëss. Dat gëtt deem Ganzen e bësse méi Textur, Goût an hält och nach gutt bäi dono. An déi hacken ech als éischt lo mol kleng, dass et sou Pudder gëtt. Sou, an da kënnen elo alleguerten déi aner Ingredienten derbäi kommen. Hei meng Cornichon mat menge Spring Onions a mengem Knuewléck. Dann hunn ech hei griichesche Jughurt, deen ass schéi fest, mee egal wéi e Jughurt geet. An da kënnt wéi bei engem typesche Gazpacho och eng Scheif Brout derbäi. An normalerweis gëtt dat jo mat alem Brout gemaach, déi Zopp. Ech hunn zwar elo hei e Stéck wat net esou al ass, dowéinst maan ech et einfach esou dran. Wann et elo wierklech haart Brout ass, da kënnt der dat als éischt an e bësse Bouillon aweechen, well de Bouillon kënnt nämlech och elo gläich nach derbäi. Sou, an da kommen elo nach eng ganz Rëtsch Kraider derbäi, déi deem Ganzen de ganze Goût ginn. Ech hunn hei Menthe, Estragon, An Dill, an ech hat kee frësche méi, mee ech hunn ëmmer gefruerenen Dill eigentlech am Tiefkühl, wat immens praktesch ass. An dovunner maachen ech elo eng gutt Portioun derbäi. Also net mat de Kraider spueren, ech huelen ongeféier annerhallwen Iessläffel pro Zort. Dat hei ass och erëm enke sou e Rezept wat super ass fir wann ee Kraider huet, déi vläicht net méi immens schéi sinn. Dat heescht wa se ufänken e bëssen ze ginn. Da kann een se hei dranner klaken an dann ass et erëm perfekt. Ok, an da kann ech dat Ganzt mol schonn eng Kéier gutt zesumme mixen an da würzen ech dono eréischt. Als alleréischt hätt ech gär ganz e bëssi Saierzegkeet dran an dofir ass eng Zitroun natierlech perfekt. An d'Zitroun déi huet e bëssen eng fruuchteg Saierzegkeet. An ech ginn deem Ganzen awer och nach gären eng richteg Aciditéit an dofir kënnt Esseg dran. Ganz vill Olivenueleg kënnt derbäi fir déi Crèmegkeet ze kréien. Dat gesäit scho bal wéi e Pollock-Bild aus. Ok, da kënnt och nach Salz a Peffer natierlech derbäi. An ech ginn zum Schluss ëmmer ganz gären nach e bëssi Tabasco derbäi fir Heat. Nach eng Kéier mëschen. Dann eng Kéier séier schmaachen. Mega, dat schmaacht wierklech esou wéi Summer. Dat ass immens frësch an déi ganz Kraider an ah, dat ass einfach dee beschte Gazpacho, also dee muss de maachen. Also wann der de Gazpacho lo direkt iesse wëllt, da kéint der Äisküben derbäi ginn, mee ech setzen e lo zwou Stonnen an de Frigo, da kann e roueg ofkillen an da verwässert en och net. An da maachen ech och nach e klengen Topping fir mäi Gazpacho. Cornichonscüben, Crevette Grisen. An och nach e puer Granatapelkäre fir d'Faarf. An zum Schluss nach e klengt Mentblat an dann ass mäi super einfachen Green Gazpacho scho fäerdeg. Allez, stay home a stay happy!